e reng ke letsele kgang kana mme bogologolo diphologolo di santse di bua go ne go le ditsala dingwe e bong Kgabo le Kwena. Kgabo le Kwena di ne di ntshana seinong ya re nako nngwe ba utlwela go te kgosi ya bona ya lwala ba bitsa diphologolo tsotlhe ba ya go nka dilatla ya re ba fitlha go nka dilatla a tlhalosa gore bolwetse jo bo mo go kgosi ke bo bo setlhogo mme kalafi ke ge ke ba kry-a sebete sa ga Kgabo. Diphologolo tsotlhe di ne di gadima ka maatla di a leba go Kwena ka ge di ne di itse gore Kwena ke tsala e kgolo ya ga Kgabo. Kwena o ile a dira leano la gore a kgone a kry-e sebete sa Kgabo mme ga nkebe Kwena a sa dira leano ba ne ba tlile go koba Kwena mo metsing. Kwena a ya go Kgabo a re monna Kgabo wena ke phela ntse ke go etela nako nngwe le nngwe ka jaanong ke batla go tsamaye le nna ke ye ko go bontsha ko ke nnang teng. Kgabo a re monna Kwena a ko tlhaloganye kana nna a ke itse go tuma. Kwena a re se tshwenyege monna tsala ke tlile go go pega mo mokokotlong mme re tsamaya ya ba gona ba tsamaya ya re ga ba fitlha mo bophadiphading ba metsi Kwena a ntsha mosi ka sekhurumelo a re monna ntsala ke Kgabo o tla intshwarela gompieno o raga thokolo kgosi ya lwala mme e batlelwa sebete sa gago. Kgabo ka matlhajana a re monna Kwena nke bo sale o buile re senke be re tsamaye ko setlhareng kana gona bo Kgabo ga nke re tsamaya ka sebete re se tlogela mo godimo wa setlhare. Ya ba Kgabo le Kwena ba boela morago gona moo ya re ga ba fitlha kwa setlhareng Kwena Kgabo o ile a supentsha Kwena sentlhagana sa dinyonyane a re wa se bona sele ke sona sebete sa me. Kwena Kgabo a phumba a namelela ya re ga sona a namelela a mo ra re monna Kwena o se lele o kile a bona kae motho a tshela a sena sebete ya nna gona botsala ba bona ba fela le kgosi a ikela badimong.